Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dosana pancitu saluang dendang patangku lagu kitu bacaritu tentang tapian danau di ate mamadu kasia la si upia jo si buyuangko di danau di ate kini si buyuangko kapai marantau ke tanah Jawa baajar ko dosana manga buyuangko di tanah Jawa sadang marantau ke aku dosana marantau ke bujang tinggallah kampung halaman. Adia nanti tinggal salarisau lewai udaro kirimkan salam lah tibo bujang kini dirantau di rumah makan nyokaba malam di rumah makan nyokaba malam Allah dituju si rumah makan rangawabana kini nana punyo di sinana pane kanyola pekan untuang tabuka oi kiro-kiro baranti yuang oi di rumah makan. Pandekanalah baparantian idola dampe oi kadimakan dian suakini oi perkenalan namojo kampuang kadisabuikan la disabui jangwai namojo Allah panjang carito babelo Allah dibari oi katarangan tatape langkah oi kananelo orang rumah makan menambah karyawan dapat kerajaan buyuang ganti pakan bujang marantau indahnya bingung takkan janji dan batinggakan dikirim kabar kini ke kampung ada PWA kini raka senang hati polaisi oewe anantun maagia kabar bujang dirantau kasih aja sayang oi sampai balun gadinan nusa bahati risa bulan batahun ganti bujang batambah oi jawa juwo lasan tiang bujang dirantau kini baraso kampung ranata cinta lasana bujang ganti gadi di kampung mode itu sana ala kabaganti gadi di kampung
tunggu episode selanjutnya sana. Sekian saja sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.